Туспуктэмъёсын быдэс улон. Нырысь войналэсь азьвыл, собере Быдӟым ожысь эшъёсын. Александра Кузнецова фронтэ повестка 42-тӥ арын басьтӥз. Сое Удмуртиысь мукет нылъёсын ӵош Челябинск улосэ келязы дышетскыны, нош отысь фронтэ, зенитно-артиллерийской полке. Ми сӧрмиды венкерса, осколки чисто, это, нюлэскын вал, листовкаос куяллязы соос чисто. Пукиськод ке, такой мылкыд, хочется вроде сбивать. Сыӵе мылкыд, мед сюроз кадь. Фронтын ик солы ним но лякиськиз — Кнопка. Туж пичи мугоро Александра Александровна. Войналэн котыр ласянь шимес суредъёсыз али ке но син азяз. Троссэ эшъёссэ ыштӥз, одӥгез соос пӧлысь пор нылаш вал. И вот соос продукталы мыно. И это, куинь кузя. Продукталы ветло полкилометра. И предупреждать ведь каро вал: эн исал разными фигурами, мины куяллямын. А со такая была непослушная, мар-а. И раз, басьтӥз, видимо, лэзиз. Ещё двое ранились, а она насмерть. Вормон нунал сярысь ивортон соослы вайиз старшиназы. Шумпотон, доре бертон. Туннэ Александра Кузнецовалы 97 арес. Шуген кылэ ке но, мылкыдыз сэзь. Улонлы шумпотыны быгатэмез али но паймытэ. Нош арлыдызлы бадӟым саклык висъяммылы валэктэ: мон егит на, анае 102 аресозь улӥз. Лена Слесарева, Елена Обуховская, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.